Hi nang hoide oye Buddho. Te aje senotte se dhormo dan Bhogoban Buddho 45 bojor porjonto hi ne alsi guri, ne huli gurine guri goda debo maneyore hi nang hoide dhormo dan guri jeyegoi. Ei se dhormo danot jara hi nang hoide dhormoganore docchon, dhormoganore hi nang hoide hi, dhormoganore achoron protipalon gocchon, Buddho hoda manyon, bicchej jeyon, toile se manuchchun dugottun mukto oi jeyonne. Jigun ohetuk pudgol hetu utponno gocchon, jigun dihetuk tara hetu pudgol hetu utponno gocchon, jigun trihetuk pudgol sigune hi joro jot sotapatti, sokidagami, onagami, orohotto phol lab guri jeyon. Mani tar poredi ecche ei dhormo ayojonan gocche. Te hotte hi bohu agendi bile ekbar probojje oyegoi, te ecche sromon oi ai, hotte ekka songho dan, osto poriskar dan, henade gurine guri. Mor hi eto obab onotonan duributo nw or. Hitte mui hena hoide obab onotonot sob somoi agong, jate se duributo oi para, sei lokko uddeccho ninei nidayo, ecche hena hoide songho dan, osto poriskar dan, ebong adamme paralle manuchchunore dagi dugai, sudo mudo bhat kiju hai batte hena hoide ayojon hena hoide gocche. Te haji senotte upasok lok, upasika lok, je hor unnoti develop kena hoide nw or, hitte manye hi goron, manye sochorachor jum habile bui golle ek bojor dole dale sebak. Tattun asa thaide hi, mui hamakkai ei dhan jobinen gurine guri bojoro hor ekko pai pem mui. Se dokken gurine guri asa akankha ninei bui jominanore dole dale al soi sai, jala tala hena hoide lage lugai dole suli tuli di dai, mane iye gore. Hintu hoito madiyen niroj onar karone jiddur pholor aja gocche, sittur hintu phol no pai. Tar poredi jiddur pebar hoda, madiyen bola, hintu te porichorcha gorana bhul oye. Hoito ba hena hoide je dhanun obar hoda te se dhanun no lage, aro judo dhan hena hoide sot rupon gocche. Toile hi obo? Sodo hena hoide pholonan phol noi. Tar poredi biccho thik noi. Kamona obossoi no gorong. Hintu kormo boi golle obossoi hena hoide pholan pa poribo. Tumi jodi bojong ham goro, dutto ham gorode oi, se hoda ba se no thibak do. Hodo bosa bare o tesode, huro habi, sagol habi, beji hini hodo, hena hoide dole dale pale batte chesta gocche. Te se pappan honna bak lolo, pogoye bak no lolo, mokkoye bak no lolo, jiboye bak no lolo. Ei tattun sani gorot dorot tattani tani ta polo. Ei haji sunette sidokken pap kormo no guriba, punyo kormo guri jebagoi. Ja bojong ham goccho, pele do sini, Buddho hotte. অতীতে যাহা কিছু পেলে তা অতীতে, ক্ষুধা দিও না তারে পুনঃ আবির্ভাব পথে। পুণ্য করো সাধুজন, পুণ্য রাখো মতি, অন্তিমে পাইবে সুখ, না যাবে দুর্গতি। Ei hotte, Buddho hotte, ja otitot pap goccho, pappanore bhuli jogoi. Ja punyo goccho, sen sonchoy goro. Ja sonchito punyogan dole dale surokkon goro. Ja surokkito punyogan dole dale motta sola ajjur guri Buddho Dhormo Sangho hoya sugoti sotgoti hinade lab obo. Se sugoti sorgot hinade lab obo. অন্তিমে পাইবে সুখ, না যাবে দুর্গতি। অন্তিমে পাইবে সুখ, না যাবে দুর্গতি। Durgoti tumi no jeba, tirjok hule, preto hule, osur hule, norogot jeinei je duk hosto no pebak oi ai. Ei last muhutte punyo, punyo koro sadhujon, punyo rakho moti, অন্তিমে পাইবে সুখ, না যাবে দুর্গতি। Te haje ontim somoibot jokke hena hoide, tumi sil paleyo, sei silo hodan monot uder, dan goccho, dano hodan monot uder, bhabona chorcha goccho, benne belle se bhabona chorcha hoda monot uder, bile bhikkhu songhore seba pujo goccho, pindo dan duo, ei sen monot jagroto or, ekkan por ekkan ejer, hena hoide punyo chitto chetona bo. Sekke gai gai huji lagibo goi. Senotte dani manuj, dan diye manuchun sob somoi monot huji than tara. Kripon manuchun sob somoi dugot than tara. Hono jone hiyo nile tarattun, hiyo ekkan nile, hiyettun ekkan ongo hari loyon mone oi. Jara holi manuj, 1 tiya, 1 tiya, 10 tiya, 1000 tiya chanda potro gocche hole, tarattun hiyettun ekkan ongo aji jeye mone goron. Hintu jara dani manuj, siloban manuj, proggaban manuj, sotto dristi manuj, tarattun dan dibere te anondo, huji lagede, ba? Ecche mui ekkan dol ham gollung, gom ham gollung, hokke mori jangoi, hana thik thigine nei. Te gelegoi hine jem, hissu ni no parim, mokkoyo ni no parim, poboyo ni no parim, nekkoyo ni no parim, jiboyo ni no parim, jaga jominiyo ni no parim, tenga poije bank bora balance sena hoide agon, lakh lakh tenga agon, se tengano ni no parim. Ecche birat punyor sujug, gom sujug ekkan mui peyong. Bah, huji thai datagon, danigon, data manuchun sedokken mane tarattun monot anondo, utpullo huji. Te hubon suk koi jade, hi bonan suk, na hena hoide dano, ei anondo, yan suk. Maboi jemon hena hoide pobore dili, dud dili, poboi jemon hele, jiboi hele, begot begot haje, mabor anondo no lage, suk no lage, suk lage. Onyo boi, onyo je jodi ekkan jinis hari helegoi, jemon tattun mono duk lage, oshanti lage, aji gele duk pai, hosto pai. Ei tripon manuchun siyanni. Data manuchun, moitri porayon bekti manuchun, sedokken hono bhikkhu sramonore, sadhu satpurusore, hono pranire sedokken di parile anondo, suk lagegoi. Ei je sugo sittobo, sugo jinghaniye, ei motte solat ajil oi di ai. Edokken ham hormo gocchoj, edokken gom hormo gocchoj, hodo suk, hodo anondo. Ei je sitlo Buddho dhormo songho guri guri jannoi, jangor. Ei satta 15 din ale de ekko mara gocchode, video call-e degeyonne. Ei ama hudummo, ei bhikkhu sromon ani don, songhodan bhante gune hoi dedon. Ei je songhodan guri dir, tonange songhodan gocche, tar poredi hi nang hoide pani dala badi don, udi no pare, ducche bade. Ei bhante gune sutro hoi dilak, bile totte ete, ei punyogani iyeni soron gor, monot tul, idot tul, iyeni tor loge jebode iye, pubo ijede noi, jibo ijede noi, nadinno jede noi. Ei sanye hoi dilak, sutropad somapto, te se sutropani do bana a hoiche tinbar jeyegoi. Sen ekkan gom noi, gom chitto chetona loi hena hoide po saba, hena hoide dhormor chitto chetona age hine, po saba hena hoide sei, ei bhikkhu sramonani dan dhormo punyo kormo, kusol kormo sompadon guri don. Te mittha dristi somponno po saba jodi oi di oi, mot heye, hani heye, drug heye, po saba pele sigune hi guri diba, guri didar noi. Te senotte tomattun po sabare dano sikke sige puribo, silo sikke sige puribo, bhabana sikke hinadi sige puribo de. Sibe mane dega sugoti sodgoti lab gocche de. Goto bar ekko dom bajarottun senne hobor odon. Eto mot khai hobar moto noi. Hoyede bile mui mori gelegoi, denedi ikko mot khum, bagedi ikko mot khum. Henade thoi dibade, udi udi hidung mali. Noyo buccho hoide more gari bade hoide bile de. Ba, hi age manuj de. Undi gorot gorot bile hobor odon de. Se sutro pani habe dile bile purut guri pelai. Mot bile dile ghut gile bile. Agatti so more song motamoti se iyegan roye tar de. Ba pani dile bile geger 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 gore. Ar sen hene pele dibe sen sidi. Karon sochorachor mane mori no pare, pani habe no donne manje. Tak tara nebo de. Se iye bile no pare. Te ei je mot jogon bile dibe ghut gile bile, hakke bile surut sai de se mot sobe. Te sigun hon mukke jeba, hudu jeba, tol mukke sara ujonye mukke nei sigun? Ei tol mukke jebo go. Te tar poredi tol mukke jeinei je uddor olo, uddor oinei te mane bile jodi ejede oi, prithibi songsarot huru, sugor, sagol, pagol oinei, pagol onge dol oi jormo obo de ai, onoson oinei jormo obo de ai. Ba, ei sene no bujon, obuj mane, obuj prani, obuj manuj? Sot dhormo srobon suni padon, bhikkhu sromon sadhu satpurus lab padon, otoso to hi ar nei, jinghaniyen hulo ajai, manob jinghaniyen, mane jinghaniyen, ekka aro jinghani senot, te ja oben, ei toma gedibo dokken uddor oi no pacche guri, ei sekke gedigunore duk hosto lagan nidi ai, hosto lagan nidi ai, ei hosto no lagadon. Ei hijeni photo ekkan age, se babotte, ei sibe hosto duk lagal didi ai tare. Ei se gurobo ta begot dangor nadinno bili, noyo nigile, noyo hissu, ei hona bidire ikkunu, ba, noyo hodayo no hoi. Ei boiddo idu, doctor boiddo, doctor idu gele bekkani thik age hon. Hintu no made no bole hissu iye no gore. Ei mo guri thai, boidde hoi dibakke bili, edokken dora bo age, se iye gora poribo. Ei sanatte sade, begor duk.